Okay, now, so let's start. Okay? Yeah, fine, Right. fine. Okay, so then, thank you for your time, Daniele, from Arca. I'm Yuya from Zero One Booster, who provides the like a consulting service for the new business development as an accelerator. So today we have a great opportunity to have the discussion with you for the discussing the Italian startup and then the Japanese situation about that. So can I, Daniele, can I ask you to introduce yourself in short? Yeah, sure. So first of all, thank you, Yuya, for having me today. And I'm glad you're trying to get into the Italian entrepreneurship world. And of course, it's something I love because I am the CEO of Arca Dynamics. We are a new space company. So that means that we work in the space field, where we deploy our own satellites and we acquire data from space, and we use them to provide commercial services, and so that's why it is called new space. We build our own infrastructure, satellite infrastructure, and we use it to provide commercial services. Okay, great, thank you. So today I have a couple of questions that, because that I'm very curious that what kind of a situation in Italy for the startups. So now in Japan, we are now, I believe, the rapidly increasing that kind of the business field. So that a lot of the startups build their new company. And then also there's so much money to invest these startups as well. It's year by year gradually increased nowadays. So I have a couple of questions for the Italian startups. So that the first one is that now what kind of the challenges you have now in your company? So as you were saying, funding is a challenge for everyone that is starting up a new company. Well, I can say that in Italy, as well as in other countries, there must be like a condition that the system, the country system, it has to be favorable. That means that there must be regulation adjusted for startups, and that's something that Italy has already has, and that means not only laws, but also other kind of tools and instruments to allow entrepreneurs to make them company grow. And one of them, of course, is some funding, establish some kind of funding instruments. In Italy, for example, we have a dedicated venture capital fund. It is one of the first in Europe of its kind. It is called Primo Space. So it is a specialized fund for space. But great. I can say that, yeah, there are for every field there should be a specialized fund. We're lucky that in Italy there's one of this kind. But I mean, that's one of the challenges. But in the meantime, there are also other kind of
challenges, and one of them is to find competent co-workers. I'm not talking about partners, because of course, if you have a startup, you already found proper partners to do so. But I'm talking about co-workers that support you and your company in growing. And that's not easy, because usually the smartest minds, that most competent persons, they usually go abroad, and they want to grow up in an international environment abroad, or they usually work for large companies where you can find an international environment as well. But the thing is that these people, they're eager for knowledge, so they want to get in touch with new technologies and other smart minds and whatever. And it is hard to for a startup to provide them all these things. I think what a startup can provide, and a startup like one of us, of course, we are a deep tech company, so what we can provide is cutting edge technology, or you have to cope with all these new technical issues. So it is very interesting for even for experienced engineers. Yeah. Then just I have a quick question, that even like you have a challenge to find that co-workers that who want to work, or who work in that another big companies, that why you don't follow that way. So that means that you might have the chance to work under the big company related to the space, like you are now doing. Why you working under your company? I mean, under the startup. Yeah. So yeah, I had the chance to apply and work for large companies as well. But there's let's say that maybe I have a different spirit from those who want to challenge themselves in a low risk and safer environment, so they can focus better on technical problems or specific challenges. In my case, I have the chance, and I really like it, to have multiple challenges at different levels, from management to finance to technical field or whatever. So I think that it's a different mindset. So I wouldn't exclude. I didn't exclude at first to work for a large company, but if you really believe in your ideas and you want them to see them realized, then I would say just go for it, and I'm not regretting. So I'm not regretting it. So yeah. Okay. Yeah, that sounds great. So that now you're doing what you want. So yeah, at least I try. Of course, I cannot do whatever I want. I discovered that maybe too late. There are a lot of mechanisms I didn't know about. So, but yeah, what I like is that I'm continuously learning, and I can make a lot of experiments with my life. I can see experiments, new thing.
That's great. Okay, so can I ask a next question? So now I know that you're Italian company, but where is your real location? And then is it good for the startup? I mean, the local location in Italy. So we're an Italian company. We are based in Rome, the capital city. And I won't deny that it was actually hard to find a good place where to start our company. So at first we had our legal premises, so our offices, in a neighborhood where we could more concentrate about management. And then we had a laboratory next to the university where we could start developing our technology. After 1 year and a half, we had the opportunity to win a European Space Agency called ESA Business Incubation Center. And thanks to that, we could move to a new premises with a new office and the laboratory. And the location is ideal because we are next to the largest players in Italy and globally in the space, and we're talking about Leonardo or Thales Alenia Space Italy. So it is a very good environment for growing up with the largest players in the field. Oh, I see. So yeah, I just thought that you might be in the north side of the Italy, because that just based on understanding, industrial, a lot of the industrial companies located the north side, the Italy, and the south side is that more concentrate about the sightseeing business more. So I thought that, yeah, you might be the north, but like you said that because in the capital, maybe there are a lot of the companies, foreign companies and the big companies that they are located in the capital city. Maybe it's good for you. Yeah, that I mean, there's not like the best position for your premises in Italy ever. So the idea is that you should find the best fit for your needs at that moment. So I wouldn't exclude to move to the north or to the south of Italy. Usually you tend to be closer to your customers, closer to your clients. So that's the idea. And right now, since we're working with public institutions as well as other large companies, we are quite happy with our position. What I can say is that we are going abroad because we want to grow up and scale up globally. And so Japan is our first choice for our scaling up, but we also have other countries we are aiming to, and we already have agreements both in Japan and these other countries, and one of them is the US, of course, because it's one of the largest market in our field. So we can also move, and we will move eventually to these countries. Yeah, I see. So yeah, thanks for bringing up this point. That I believe this is a really good point. That I just thought that to build your company in some place and fix it, and for where's the best place for that. So that this is
this was that like in my mind that, but you said that the like in a startup mind that you just choose that your location where you are in the best at that moment. Yeah, that's a great point. Yeah, I believe. Yeah, exactly. So so talking about that, we're moving also according to the market needs. So first of all, we're moving because of our needs, and then we're going to move for the market needs. So as soon as we scale up properly, we also need to keep the pace with the market. So there's a little distinction between our needs and market needs, and I think we should focus right now with our needs, and then with proper resources we can also follow the market as well. Very interesting. So then, yeah, just a little bit about the to the personal question would be, so do you recommend working in a startup to your friends? So based on your personal experience in a startup. So of course, yes. I mean, it's something that, in my opinion, is that the best choice I could make. So if I wanted to convince some of my friends to, start a new company or work for a startup, I would say yes, of course, because I really enjoy to have to deal with all these new challenges. And I mean, in startups and in small companies, you can start small. You experience a lot of challenges. You experience different issues as well, and it's great because you keep learning. You always learn something, and then there's this thing that you have the opportunity to watch your ideas realized. I mean, you start with an idea in your mind, then you write it on a paper, and with more development, you can achieve a product or a service or whatever. You can see it realized and properly working. So it is really great. I would recommend that to everyone. Yeah. Yeah, indeed. Yes. Yeah, me too. I want to recommend to my friends as well. So that as a question, this is the last question from my side. So as you know, we are accelerator to support the startup companies, so that from our point, so from your point of view, that what kind of the support by the third party like us or by the government, so you want to for accelerating your business? So what kind of support you want from the third party? Well, I mean, from the other company. So the first thing is that there's a cultural barrier between countries. It's always like that. Even if the countries are neighbor, there's always a cultural barrier, and only a local accelerator, a local company can help you in overcome these barriers. And you must find the best solution to collaborate with your with the new customers, the new partners, or whatever. So that can be done only with proper support from local from local companies, local accelerators. Especially if you want to
grow fast. I mean, the accelerator is helping you, is supposed to help you in growing fast. So I do not exclude the possibility to do that on your own, but if you want to grow fast, you need professional support on that. So that's the first thing, cultural better. And the second one is it's really important, and is to understand how the local system works. And I'm talking not only about legislations or regulations or whatever, but I'm also talking about the decision process making that is really different from company to company and from country to country. And also networking. In my field, the space field, we're talking about a niche market. It is very small. Quite specific, yes. Yeah, so often you must be introduced from a common acquaintance to a new company. And so to do that in a niche market, in a different country, you need someone that, of course, has already talked with you, that already trusts you. And yeah, and then you can start doing business there. So that's one of the most important things, one of the two. And I would advise anyone to have professional support in that. At that point, so maybe yeah, just a quick question: that are you satisfied with us for that that Japanese market? I mean, in my experience, my experience was great. I had the chance to to take both of these main obstacles. So thanks to 01 Booster, I was prepared on how the system works, of course, and the system is related to national culture, to local culture, and that and then I had also the opportunity to put in practice all these lessons that I received from 0-1 Booster. And regarding the second point, 0-1 Booster allowed me to have very important meetings with the main players in my field, and that is not easy. And yeah, I think it went actually well. I had the opportunity to sign some agreements, I mean, they're preliminary agreements, but it means a lot to me, because I've been collaborating with 0-1 Booster for just a couple of months. So I think that the efficiency is great, and I would recommend anyone to reach out to you for asking support. Yeah, thanks for warm comment, and and we are happy to support. It is an honest comment, and I've been saying that to my interface in 0-1 Booster. This is Takeru Kawashima, and as well Yumi. She was great with me, and what I found really useful is that they were really passionate in trying to understand my business, and it is not easy, since they're not technicians, they're not from the field, and since of course they have to try to adjust
my explanations to the Japanese language and culture. So I was really satisfied with that, because thanks to them, I had the opportunity to have meetings without any worries, and they were flawless, and I was really happy with them, and as well as the other part was happy with that. Okay. Then thanks for your comment. And at the end, to the listener, can I ask you to introduce your company in the detail? If you have a presentation, you can use the sharing, or if you want to just talk, it's just up to you. Yeah, I think it would be quicker and just fine if I talk about that. So as I was explaining before at the first introduction, my company is active in the space field, and we are a new space since we build very small satellites, shoeboxes sized, so they're very small. We deploy them into orbit, and thanks to our technology, we're able to acquire data from space, and these data are related to the position of vessels. So basically, we can see ships, and we build maps using our information, our data, and we provide them to maritime traffic management operators or stakeholders in general. So that is something new with what is already in the market, because we have a new technology that allow us to see these ships in very difficult conditions, like adverse weather conditions, or difficult light conditions, like of course nighttime. And that helps companies to detect these ships quickly, and with a very high frequency. That means that we're helping them to have more data for their maritime traffic management, and these companies, the maritime shipment companies, they can as well take better decisions for their fleet, especially for what concerns the fuel consumption, for example. So our goal is to support these companies to make more sustainable decisions for both the environment, but also for the company. So that's our goal: more data for a more sustainable business, and of course for a environmentally sustainable business. That's it. Yeah, sounds great. That I'm really interested in, and because I was working in a manufacturer, and then sometimes we use a vessel, and then always there are the big fluctuation of the time. I mean the term. So that nowadays there are so many challenges in marine transportation, I believe. So I hope, or I believe, your company improve that situation of the marine transportation. Yeah, I hope so. That's our goal, and since 90% of the goods are globally shipped by sea, that means that we have the opportunity to make a great impact
on businesses, but on environment as well. Okay. Okay. Thank you, Daniele, and thank you for today and the lot of that insight I could have through this meeting. Thank you, Yuya. Thank you very much for having me, and I look forward to speaking to you soon for another meeting. Yeah, speaking and hopefully meeting in Japan. Hopefully, let's hope eventually. So. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. Thank you. Bye. Okay. はい。どうも渡辺さん、こんばんは。そちらはおはようございますですね。はい。おはようございます。はい。今日は、マイアップフリーの渡辺さん、イタリアのベンチャーですね。はい。渡辺さん来ていただきました。で渡辺さん、今日はお時間いただきましてありがとうございます。よろしくお願いします。マイアップフリーの渡辺と申します。よろしくお願いします。今日は、渡辺さんをお招きしてですね、イタリアのベンチャー企業で働かれている日本人ということで、皆さん渡辺さんのどういう働き方されているのかとか、海外でベンチャーで働くってどういうことなんだろうみたいな興味津々だと思うので、その辺お話お伺いできればと思いますので、よろしくお願いいたします。ぜひぜひよろしくお願いします。はい。じゃあ、渡辺さん、すいません。最初に渡辺さんの、自己紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい、承知いたしました。じゃあ、すいません。皆さん、こんにちは。改めまして、マイアップフリーの渡辺と申します。よろしくお願いします。というところで、はい、簡単な自己紹介の方をさせていただくんですけども、私は現在、マイアップフリーという、イタリアのスタートアップで、日本事業の方を全般担当させていただいているっていう形になっておりまして、バックグラウンド的な話になるんですけども、私自身そのイタリア生まれで、イタリア育ちっていうこともあって、日本での教育も受けていた時期もあるんですけども、そういったバックグラウンドから、じゃあ今回そのマイアップフリーっていうイタリアのIT ベンチャーで採用されて日本の事業全般を担当させていただいているっていう経緯になります。はい。はい。ありがとうございます。じゃあもう本当にイタリアは何て言うんでしょう、ネイティブなんですか？イタリアネイティブというか、イタリア語とか。そうですね。はい。そうですね。ネイティブっていう形で、日本語もネイティブなんですけども、そうですね。もうめちゃめちゃスムーズですよね。すいません、ありがとうございます。何の違和感もないです。かなり自分で思っているのが、やっぱりその長い間、イタリア語を話しているってなると、どんどんその日本語を使う機会っていうのが減ってきてしまっているっていうのが、その長年イタリアに住んでいて感じていたことなんですけども、やっぱりその家族だったりとか、友人が日本人っていうこともあって、頻繁に連絡とか取らせていただいているので、そこのおかげもあって、そのネイティブは両方日本語、イタリア語を保っているっていう形です。はい。素晴らしいですね。ありがとうございます。すいません。はい。会社の中も言語は基本イタリア語なんですか？そうですね。会社的にはやっぱり私以外の結構海外の人とかも雇っているので、例えば台湾の方だったりとか、あとアメリカの方だったりとか、あと東ヨーロッパとか、あとそうですブラジルの方の本当にグローバルな人材を採用している、そんな結構企業になっているんで、基本的には英語っていうところですね。はい、なるほど。じゃあイタリア初というか、今イタリアで働かれてるとは言いながら、もうすでにグローバルカンパニーなんですね。そうですね。本当にちっちゃい規模で、まだ15人規模なんですけども、そういった中やっぱりグローバル化が時代としてはもう完璧に来ているので、そこはもう本当にグローバルでやらせていただいてますっていう感じです。はい、ちなみにマイアップフリーさんは、イタリアのベンチャーってことなんですけど、イタリアのどちらにいらっしゃるんですか？そうですね。イタリアは多分皆さんご存知じゃないと思う地域なんですけど、イモラっていうボローニャのすぐ近くにある町なんですけども、こちら有名な
ものだと多分サーキット、イモラサーキットっていうのがあるんですけども、そちらですね。はい。かなりちょっとマイナーな、皆様ミラノだとか、多分ローマとか想像されると思うんですけど、そう実はイモラっていう、もともとそのマヤフリーの創業者の地元で、その実際に事業させていただいているっていう感じですね。はい。イモラっていうのはすみません、イタリアでいうと、こう大きく北部か南部かでいうと中部かっていうと、どの辺になるんですか？そうですね、北部ですね。長靴の上の方なのか、下の方なのかな。そうですね。長靴の上の方です、ね。上の方なの、はい、なるほど。そうですね。やっぱりやっぱり南の方が、ちょっとやっぱり何ですかね、環境的に、北に比べると、多分事業とかいろいろ、しづらいのかな、多分個人的なフィードバックなんですけど、っていうのはあると思うんで、本当に多分、主な理由としては、多分北になったのは本当にただその創業者の地元だ、家から近いっていうところで、多分事業的にも全然ここからでもできるっていうので、ここにイモラっていうところになっております。はい。なるほど。やっぱりイタリアっていうと北部にこう工業で、南部がこう観光業みたいな、ちょっとざっくりしたイメージですけど、なんかあったので、そうなんですね。じゃあ、北部にいらっしゃって、渡辺さんもそこでイモラに今じゃあ住んで働かれてるというか。はい。ありがとうございます。そうですね。実は、イモラから1時間ほどの、モデナっていうまたちっちゃい町に、そうなんですよ。で、生まれて、そこでずっと育ってきたので、そこでまた住んでいてっていう形で毎日朝1時間、その電車の遅刻とかと戦いながら、通っているっていう感じです。そうですね。やっぱり私もヨーロッパ住んでたことがございますので、なかなかいろいろとストレス耐性が上がるというかそうですね。特にイタリアは、きっと今その渡辺さんのおおらかな雰囲気っていうのがやっぱりイタリアで住まわれてたところから来るのかななんて勝手に思いました。そんな中で今、スタートアップで働かれていて、なんかちょっとここ最近なんていうのかな、会社としてのチャレンジなのか、渡辺さん個人としてのチャレンジなのか、こういったところを今頑張ってますとか、こういったところに課題があるんだよなみたいなところを今、そうですね、お話できる範囲で構わないんですけど、何かあったらお聞かせ願えないでしょうか。ありがとうございます。そうですね、ちょっとその話を多分する前提として、マヤフリーっていう企業自体が何をやってるかっていう話をさせていただいてからの方が、多分流れとしては分かりやすいのかなって思うので、ちょっと本当に手短に説明させていただくんですけども、マヤフリーっていうのはですね、自社でアプリの開発だったりっていうのをさせていただいている、そういった事業と、あとメディア事業っていうので、自社のメディアだったりっていうのを運営していますっていうところと、あとネットワークだったりっていうところで広告の代理事業みたいなのをさせていただいているっていうところと、あと最後なんですけど、あとゲームパブリッシング事業ですね。ゲームパブリッシャーとしてそのデベロッパーさんの企画、新しい新規のアプリの企画からマーケティングっていうところを全部サポートさせていただいているっていうところで、その会社の目標っていうかそのゴールみたいなところだと、そういったデベロッパーさんとユーザーと、あとその実際のアプリっていうところの全体のエコシステムを作っていくっていうところを目指していますっていうところで、やっぱり結構いろんな会社さんとかを見ていると、どれかに特化しているからこそ他をサポートしきれてないみたいなところがあって、そこ全体をやっぱりお力になりながら、事業させていただいているっていう会社になっておりまして、こちらまだ規模としては本当に15人程度なんですけども、外部のアプリだったりっていうところも M&A だったりとかさせていただいて、イタリアの成長企業の一つとして賞をもらったりとかしてですね、多分今年の売上、去年の売上を見て、多分今年だと多分イタリアトップ3のスタートアップベンチャーに選ばれるとは言われてますので、素晴らしいですね。そうですね。ありがとうございます。イタリアのシリコンバレーみたいな感じで言われていて、本当に恐縮なんですけども、順調に事業伸びているっていうところで、
はい。で、実際にその、代理事業っていうところは、収益の、メインっていうところなので、実際にその自社の、アプリをプロモーションされたい、クライアントさんですね。に対して、じゃあ実際そのマイヤーフリーっていうプラットフォームがあるんですけども、そちらに広告の配信をしませんかみたいな、提案っていうところをプロモーションの提案をさせていただいて、でそこから実際にやり取りさせていただくっていうところで、やっぱりその私自身はその日本のクライアントさんっていうところを担当させていただいてますっていうところと、あとやっぱりそのアメリカっていうところは広告市場だとやっぱり大きいので、そこのも売り上げのメインになってますし、あと今その、先ほどそのここからその課題っていうかっていうお話に戻るつながっていくんですけども、その今のビジネスモデルっていうところを、今度さまざまな国にどんどん何ですかね、適用して、どんどん事業の方を拡大していくっていうところのフェーズになっておりますので、その中でやっぱり難しいっていうのは、それぞれすごい、プロモーションさせていただく上で、その広告のフォーマットだったり、ユーザーの広告に対する感じ方だったりとかっていうのはかなり文化もあって、違うっていうところで、その例えば今その新しく韓国の市場にも参入していきたいっていうフェーズで、韓国の方だとかも採用してやってるんですけども、やっぱりそこをちゃんと理解するまでの期間ですね。期間が長いっていうのが、一つの課題ですね。はい。いろんな国に適用していくっていうところが。はい。なるほど、すごい本当にグローバルなお悩みですよね。そうですね。特に多分日本でも多分その悩みが大きくあって、結構その日本の企業でも、じゃあ実際にその海外でプロモーションしたいってなった時に、じゃあ何をどうすればいいのかっていうところで、ちょっと実際にそのユーザーが広告に対して、じゃあどういった感じ方をして、自社のそもそもプロダクト、その海外のユーザーに合ってるのかみたいなところの話にもなりますし、っていうのもあって、やっぱりそういった課題は日本の企業さんでも多いですし、日本に進出したい海外企業も多分すごい多いと思います。はい。なるほど。なんて言うんでしょう、グローバル化、自社がそのグローバルに出てくっていうことと、出てった結果として、そこでそのローカルにどうやって合わせ込むのかっていうところの、そこのなんかお悩みというか、課題が、チャレンジだっていうことなんでしょうかね。そうですね。結構本当に試行錯誤が必要っていうふうには感じているので、実際その日本でもだいぶ事業が伸びているっていう状況の中、私もゼロからのスタートだったんで、そこはアメリカで採用されているモデルっていうのを参考にしながら、じゃあこれは日本に対してどういった受け取り方になるのかなみたいなところとか、いろいろテストしながら進めているっていう感じです。なるほど。そういった中で、そのイタリア発の、すみません、ちょっとお時間もあることなので、ちょっと最後の質問として、ちょっとお伺いさせていただければと思うんですけども、イタリア発ベンチャーとして、我々、01ブースターがですね、在日イタリア大使館さんの方から、こうして、このイタリアのベンチャーを、日本で、こう紹介していくというところの、お話をこうしてサポートさせていただいたわけなんですが、その中で先ほどのそのグローバル化する、ローカルカライズするみたいな文脈でおそらく我々がいろいろサポートさせていただいた部分もあるかと思うんですけども、その御社から見て、渡辺さんから見てですね、我々みたいな事業者に、期待するところ、もしくはその今回サービスを受けてみて、良かった点、もしくはこんなところをもうちょっと改善してもらえたら嬉しいなみたいな点があったら、ぜひお聞かせ願えないでしょうか。ありがとうございます。そうですね。全体的なまずフィードバックの方をさせていただくと、今回その01ブースターさんのプログラムに参加して、大変満足で良かったなっていうふうには思っていますというところです。はい。なぜそう思うかっていう話になるんですけども、まずその個人的な成長につながったなっていうふうに考えていて、やっぱりそのピッチの機会だったりとか、実際にその何ですかね、こういったフローでその進めた方がいいですよみたいな別のことだったりとか、結構ソフトスキルの方とかのなんですかレベルアップみたいなところですごい
そこは個人的な成長になったなっていうふうには思っているのがまず一つっていうのと、あと2つ目に関してなんですけども、やっぱりその日本に入ってくるそのスタートアップさんとか、まっさらな状態の企業が多いと思うんですけど、そういった企業って実際にクライアントさんっていうのを多分探しているところが多いっていうのがあるので、そこでその御社のネットワークを生かして、実際に弊社の課題に対してこういったクライアントを取っていきたいみたいなところの提案と、実際にそのつなぎいただいたっていうところで、そこのネットワーク的なところもかなりそのいいポイントの一つなのかなっていうふうには思っていますっていうところで、あともう一つなんですけども、こちらに関してはこれあったらもっといいのになっていうお話になるんですけども、はい、その実際にですね、その弊社のようなスタートアップが日本に来た際に多分その最初に見ることっていうのは、他の競合相手っていうところなんですよね。同じスタートアップさんとかでも、企業とかでも、実際日本ではどういったモデルで、どういった取り組みで、どういったクライアントだったり、どういったところが多いのかなみたいなっていう情報だったりとか、そういったものを、その事前に共有とかいただけると、そのありがたいのかなって、その新規に参入するスタートアップさんとしてもかなり参考になるのかなっていうふうには思っています。はい、以上です。はい、ありがとうございます。貴重なご意見ありがとうございました。そうですね、ちょっと我々としても、さらに、こうしてサービスを提供させていただくにあたりまして、もっと改善できる点、もっとより良いサービスを提供していく中で、より皆さんの事業創造、その事業が加速できるようにサポートできればなというふうに考えている次第でございます。はい、今日は、マイアップフリーの渡辺さんに、来ていただきまして、お越しいただきまして、イタリアのベンチャー、というところでお話をいただきました。渡辺さん、今日は本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。ありがとうございました。失礼いたします。失礼いたします。